Biani na kozoni titene mbi sara tënë na ndö ti akusala so e yeke sara, mbi ye titene ala tene mungo amolenge so si e yeke mu ala titene ala sara kusara, senge kusara, wala gongo titene ala ga gbungo mbe, agbu be ti UNICEF mingi, ngbanga ti UNICEF ayeke bendo ti gigi so si, kua ti bendo ti gigi so si ayeke gbu li ti lo titene amolenge aduti na nzoni tere. Donc na ya ti dutingo nzoni ti molenge so, molenge alingbi titene d'abord lo sara kua ape, ye so airi atene kua molenge ti sara ape. Si use ni ti gue ti gbu encore ngombe ti tiri bera ayeke kota mingi si na kota lango so e gbu li ti e na ndö ti kua ti e ge titene e sara si e sara ye kue, e za aye so airi atene aprogramme na sese titene e gi lege titene e sigi na amolenge so na ya ti ndo so ala yeke daa si e sara si ala ga nga tongana asenge amolenge. Amolenge so si amu ala na ya ti abongbi so, agroupes armés so, titene ala sara gbungo mbe so, wungo ti ala kue na kodro ti e aye diko alondo na 6000 ti si na 10000. Ala yeke mingi. Donc ti fa atene kua ni ayeke déjà mingi tongana ti so fade kota zo ti e atene ge na yanga ti kodro tongana e baa wungo ti e na kodro ti e so e yeke mingi ape. E yeke gi koto osio tongana e bongbi, e sara ni titene e baa na kota kodro tongana RDC so ayeke kota kodro, wungo ti ala ayeke mingi. Mo yeke wara amolenge so na ya ti 1500 ti gue 2500. Donc kua ni ayeke mingi si kua so kozo e yeke sara ayeke titene e yeke sara nyen? E yeke gi d'abord titene e hinga place so amolenge ni ayeke daa. Si place so amolenge ni ayeke daa ayeke na ndo, ayeke na ndo so si aturugu kpale agbu ala. E baa na kodro ti e actuellement aturugu kpale ya ni ayeke use. Tongaso e kue e hinga bongbi ti a-ita ti e ti Seleka ayeke daa, bongbi ti e ti a-ita ti e anti-balaka ayeke daa. Si na ya ti ala so tongana e baa fa so place so ala yeke daa, wala ayeke na Bambari o, wala ayeke na Batangafo o, wala ayeke ge na Bangui o, e yeke sara kua na a-ONG. A-ONG ti baa lege titene fadeso e baa amolenge so lege wa titene e sigi na ala. Mais kozo titene e sigi na ala, il faut e ma tere. A-ONG so e na ala kue e bongbi e ma tere na abongbi so, agroupe so si ala yeda si ala za amolenge ni, ngba ti amolenge ni ayeke na gbe ti ala. E peut ti gue ti mu amolenge ni na ngangu ape. Ayeke tongaso si lani na ngu so ahon na ngu 2015, mbirimbiri na le 5 mai, lani so kota mango tere ayeke daa, na tongaso si e ga ti gue ti gue na lege ti forum, UNICEF ama tere na akota aturugu kpale so bongbi ni 10. Si lani ala ma lani tere titene ala yeda titene ala signé kota mbeti so afa titene ala yeke mu encore amolenge titene ala gue sara kua ti gbungo ngombe ape. Ala so nga ala mu ala awe, ala mu ye so airi atene engagement titene ala sara si e peut titene e sigi na amolenge so senge. Mbirimbiri ti so e tene fade ge tongana e sigi na amolenge so awe, ayeke titene ala kiri encore kâ ape. Ayeke titene ala ga tongana ambeni amolenge. Si biani e gbu li ti e tene ye so lani ge e vivre ni ayeke kpale mingi. Apeut ti ngba ande gi tongaso ti gue ngbi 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 jusqu'à ape. Si e pika patara titene afini ala so aga ti duti ande na ndö ti kodro, ala yeda titene asara titene ye so akiri aga ape. Que amolenge awara nzoni duti. Alingbi titene amu amolenge titene ala duti gi titene asara kua ti ngombe, asara kua ape. Place ti molenge ayeke na école. Molenge adoit titene asara ngia na amba ti lo titene lo mai, lo doit ti wara seni, lo doit ti duti na ya ti sewa. Ngbanga ti baa amolenge so ayeke na ya ti ando so ala yeke gue ayeke gbu angombe so, ala yeke na ya ti sewa ape. Ala yeke na ya ti angonda. Donc ayeke ye so e yeda, si e ma tere titene e baa na afini akota zo ti so ayeke ga ti duti ande na ndö ti kodro titene ala mu engagement so titene asara si molenge aduti taa molenge so tënë so e gi wani e ke tene, e ka tene molenge ayeke avenir ti kodro ti e, titene mbirimbiri e compter na ndö ti amolenge ti e. Ngbanga titene e wara amolenge so ague ayeke gbu angombe, ayeke sara ye so kirikiri so ayeke pasi mingi. Avenir ti ala nga ayeke daa ape. Même na ndö ti lo molenge ni, mo yeke baa lo yeke wara ambeni ye so e yeke iri na yanga ti munzu atene traumatisme. Lo wara ye ni so awe, lo peut titene lo lango na bi nzoni ape. Lo yeke baa li ti lo. Lo yeke duti, lo yeke penser na aye so lo yeke sara, ayeke sara lo nzoni ape. Lo duti tongaso, ye so lo sara lo yeke girisa. Lo peut nga aussi titene tongana l'heure so lo duti mo fa lo mbeni ye, lo peut ti bata ni na li ti lo ape. Donc asara que ayeke buba ya ti li ti amolenge so. Si nga oko na tere ti ala wani. Tongana e baa amolenge so agbu ngombe, ayeke risque mingi. Mbeni mba ti lo aussi alingbi ti pika lo. Aye ti tere ti lo alingbi ti fâ, gere ti lo alingbi ti fâ, lo peut ti wara kui aussi. Donc Ye so e iri atene aconséquence ni ayeke sioni mingi na ndö ti tere ti amolenge, akete amolenge si ye titene e na akota zo ti afini, kota zo so ayeke ga ande ti duti na ndö ti kodro amu engagement na amolenge ti fa na amolenge atene ani ga ngbanga ti nzoni ti ala. Kekereke e lingbi titene e wara encore amolenge so ayeke na kpale pepe.